project in himi hi Who is your one timi kha an tuah i, cunah minung tampi himi project in thlacamnak an nei. Cumi ah baptism minung thawng tampi piantharnak an co. Tu December thaisun nikhat a si, thaisun nikhat a si in ni 30 tiang kum cemnak ah mi pakhat hrangah thla kan cam cio ding ti ka lo sawm sal duh. Hinah hin a hmin na ngan ding i, cule a netabik ah thla kan cam ding maw? Himi hi Who is your one? Mi pakhat hrangah zo thla na camsak ding timi kha kawhhran sung, bikten ka kawhhran sung tla khawm thei lo ti vek mino tete, nu le pa maw, silo kawhhran leng nan siaherhmi kha pakhat cio thla kan cam ding. Cule ni 30 hrangah kan Bible cang an ret cia. Ni tinten himi Bible cang kha thla na cam ding i, na siar ding i, khami Bible cang cekci hrangah amah hrang rori ah Bawipa Jesuh Khrih in tahṭhimnak nunnak, keimah cu nunnak thutak lamzin ka si a timi kha Bawipa tahṭhimnak ah Mawimawi hrangah thla ka cam sile, Bawipa hi na thutak hi Mawimawi hrangah nunnak thutak lamzin cu a nunnak a neihnak dingah thla ka cam si timi kha ni tinten thla na cam ding, Bible na siar ding i, khami kha Pathian thu a ṭongkam vekin thla kan cam ding kha ka lo sawm duh. Cunah i sermon ṭheh tikah himi pakhat cio an hmin kan neihmi kha kan kai ding, thla kan cam ding maw ka lo sawm duh. Himi hi pakhat in rak zem uh la ti, a la duh duh nan zate nan la thei, cun thaisun lam khalah a lengah print ciami kan ret ding i, tel duh duh kan tel ding i, December ni 1 ihsin December ni 30 tiang kha i, khami mi pakhat hrangah thla kan cam cio ding ti kha tuikum sung i, i tawk netabik project pakhat si ding i, cun Christmas kum thar program kan nei lai ding i, cumi pawl khalah lungawi suahpar tein thla netabik si kan hmang cio ding ti kha ka lo sawm duh. Mizan ah kan zohmi cu ziang si ti le cu, i sualnak ruangah ziangtlukin leitlun hi a siatsuai, sualnak ruangah ziangtlukin kanmah nunnak in siatsuai, sualnak ruangah ziang kan pehtlaihnak siatsuai, sualnak ruangah Pathian le kan karlak ziang pehtlaihnak siatsuah timi pawl kan zoh zo i, cunah saling let ṭheh kan ti ding. Leitlun kan umnak pumpi kha camsiatmi cursed a si. Kan i Laimi pawl in Laitlang lawng khi ram ṭha lo ah kan rak ruat i, geography a hrap ruangah khin cunah American tivek ram ṭha kan rak ruat i, sinain buainak tam bik sawn cu America ram rak si tiah. Laitlang hna buainak tam sawn. Nupi pasal ṭhen aw tla cu America ram an tam sawn cu. Thawngtla khal an tam sawn. Laimi mipum hmuahhmuahnak tam an tla, thawngtla an tam sawn. Tangka an lian maw? Lian. An fim maw? Caan thiam maw? Thiam. Asinain leitlun i social, political le financial freedom pawl khan education ti kan minung pian ah phisin thei lo timi fiang tein kan hmu i, na cun tuizan ah kan zoh dingmi Jesuh in curuangah kanmah te kan dinhmun thleng aw thei lomi hrangah Jesuh in leitlun ah ziang a tuah, leitlun ah rat tikah ziang a tuah timi a tak i kan nunnak ah hin kan nunpi theinak dingah tuizan ah kan ruat khawm ding i Pathian ah thlacamnak kan nei hmaisa ding, thla kan cam pei. Bawipa, tuzan ah na hmaiah kan ra kun i, nangmah zaangfahnak thlarau kan hnenah in umpi ti kan theih lungawi kan sim. Leitlun hi a siatral zomi, hi leitlun hi camsiat zomi parah kan um i, khuitawk kan feh khale, camsiatmi rak si, Indiana seh, Maryland ah seh, Texas maw, Michigan maw, Kawlram maw, Laitlang maw, Asia si khale, kanmah lala khal sila, kan nupi kan duh bikmi, kan pasal kan duh bikmi, kan nu le kan pa, kan unau, kan kawhhranpi, kan duh bikmi timi pawl lala in kan thin voi tampi an ti nai, an thin kan duh lo cing voi tampi kan ti nai. Aw, leitlun hi a sia zomi le kan taksa, kan ruahnak, kan thinlung khal hi a sia zomi lakah nang in cu hmuahhmuah cu thluasuah na cantermi nangmah uknak sungah in hruai i, kumkhua i a hmun dingmi na uknak sungah kan i tla kan luh theinak dingah kanmah hrang na tuahmi hmuahhmuah i tuzan a rak khawmtu le online rak ngaitu siseh, kan zate hrangah tuin Thlarau Thianghlim a thakin mual in eitin thu in sim in zirh sal aw, cantir hram aw. Minung ṭongkam cu thli lakah a zuang menmi a si. Nangmah Thlarau Thianghlim na umcahnak lawngin kan nunnak thleng theitu na si. Na hnenah kan caan, kan ruahnak, kan thinlung, kan thlarau, kan ziangkim nangin in burhkhat sal awla in umpi hram aw tiah na kut ah ziangkim lo hlan in sunlawinak kan lo hlan ci Bawipa zalen zet kan hnen hna ṭuan aw. Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Alright, tuya a hmaisa bik cu Bawi Sun ziang kan hrangah tuah i, Bawi Sun Adam hmaisa an ti, Eden dum i Adam kha. Adam netabik, the last Adam timi khal a si, Jesuh Khrih. Adam hmaisa ruangah ziangtlukin leitlun siatnak kan tong timi kan zoh i, Adam netabik, the last Adam, Jesuh Khrih ruangin ziang a tuah si kan nunah ziangtlukin hlawknak, kan hrangah ṭhatnak, ziangtlukin Pathian in ruatsak timi kan zoh khawm ding. A hmaisa mizan lam kan sim zomi cu sual man cu thihnak a si ti vekin khai sual ruangah Pathian thawn kan ṭhenawknak ruangah khan Pathian a tuahmi cu, Jesuh Khrih kan hrangah a tuahmi cu sual man raithawinak a si. Dan sung i a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai i thisen a luannak lo ahcun sual ngaidamnak a um lo ti. Thisen a luan lonak hmunah sual ngaidamnak um thei lo ti. Cun Laitlang i a ṭhanglian cu nan thei dah men thei nain i minung pakhat le pakhat an tawh aw, an sual aw, mi an thah pang tla le khi ngaidam awknak ding an lem awk tikah, hangbo te apple lingmaw ti ve an keng lo. Ar lo le vok lo le caw sia ti ve an that ṭheu. Laimi an rak nei concept khi ti. Ngaidam awknak, asinain khami rannung thisen an lon zo hnuah an ngaidam lo sile ngaidam an dilmi te kha mawh a cang lala. Khakha Laimi pawl kan rak nei ve. Tahṭhimnak mi fir na fir pang i, mi cawna na fir pang sile ar na keng, ar cangsen na keng, an in ar na that i thisen na va lon hnuah cun an lo ngaidam a ṭul vek khi si. Khakha mi na that pang, mi fanu fapa na that pang kha sile, caw maw sia maw kha an va lem, rannung an that, thisen an luan hnuah cun thisen lon zo sile cu khakha ngaidam awk tengteng vek khi si. Himi hi Pathian le kanmah minung karlak khalah ziang si ti le cu, milai cu sual man cu thihnak si ruangah khai kan sualnak hrangah thihnak kan ton dingmi kha raithawinak an rak tuah i Thuthlung Hlun san lai ahcun kum khat voikhat sual thawinak kha puithiam sang in a thianghlim bik ah rannung a rak keng, thisen a keng i a Pathian nih raithawinak rak tuah ṭheu. Cutikah khai thisen ruangah minung pawl kha an thianghlim, Israel miphun pawl, amah puithiam siseh, Israel miphun pawl kha an thianghlim thei tiah khan biaknak raithawinak an rak tuah ṭheumi si kha. Cunah cun hitawk ah cun kan i tuisan ah cun ziang a si ti le cu khai sual man raithawinak cu tuisan ah Jesuh Khrih in a tuahmi cu kanmah hrangah a tuahmi kha tui me thisen le rannung thisen si nawn lo in ziang thawn in tuahsak ti le cu ani cu amah i thisen kha a keng i ti. A hnaṭuannak puanthlam cu a tum sawn i a famkim sawn si, milai i tuahmi puanthlam a si lo ti. Ani Jesuh Khrih cun khuiah khai thisen kha keng ti le Pathian hnenah, Pa i hnenah keng i Pa i hmaiah khan raithawinak kha in va tuahsak ṭheu a ti. Khai Thuthlung Hlun san lai ah puanthlam sung i hmun thianghlim bik cu puithiam sang bik lawng a lut thei. A thianghlim bik, a kholok fai thlu hnu, a thianfai awk hnuah khatawk room ah a lut tikah Pathian a biaknak hmun ah cun a cang sual pang i a tuah sual pang a si cu a thi ding. Cutikah a ken hridai an khit cia i a thih pang le sungah zam a luh thei lo si. Amah lawng lut thei, cutawk hmun ah khan a feh i sual raithawinak a rak tuah ṭheumi si. Cuvekin Jesuh Khrih cun khai sual raithawinak kha kan hrangah Pa i hnenah in tuahsak i amah thisen in na sual leiba hmuahhmuah khan kholfai thleh zo a si ti. Culah Jesuh Khrih in khai sual raithawinak in tuahsak ruangah nang le kei kan sualnak hmuahhmuah kha Pathian in in ngaithiamnak si. Puithiam Hnaṭuannak 16:34nak ah hi dan cu hmailam sanmu reng tiang thlun ding a si. Hi thianfaiternak cu Israel mi pawl an sualnak thlah dingah le thianfaiter dingah kum khat voikhat tuah ding a si ti. Khami kha Hebru sungah a simsalmi cu Khrih cu a ti. Cui puanthlam sungah a lut i hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in a thlen tikah me thisen le cawcang thisen pawl kha thawinak hrangah a keng lo. Amah i thisen sawn a keng i kan hrangah kumkhua rundamnak a ṭuansuak a si ti. Curuangah khai Jesuh Khrih in rannung thisen si nawn lo, amah thisen cross par a thisen a luangmi kha, "Ei Pathian, ka Pa, hi minung pawl hrangah a sualmi hrangah keimah in an hrangah ka thi zo, an sual leiba ka peksak zo," tiah sualnak in tlen ruangah Pathian in in cohlan theinak cu nang le kei kan khawm ruangah a si lo, thla kan cam ruangah a si lo, thawhlawm kan pek ruangah a si lo i missionary kan feh ruangah a si, mission trip kan music kan tum ruangah a si lo. Ziang rundam kan si ti le Jesuh Khrih thisen ruangah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah kan zaten vancung ram kan kai tikah kan ken ding kan ticket a bang aw ṭheh. Billy Graham kha bang aw, Paul kha bang aw, Abraham kha bang aw, Peter kha bang aw, nan theih lar zetmi pastor pawl kha zohman in Pathian ram kan thlen tikah, vancung ram kan thlen ah ticket pahnih keng thei kan um lo, ticket pakhat lawng kan nei cu Jesuh thisen lawng si. Tuisun ah a dungtabik i to le a hmaisabik i to, thusimtu seh kan zaten Pathian hmai kan din theinak Jesuh thisen ruangah si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun nitin te kanmah lamah zoh si loin, kanmah lam i tuahnak ah porhawk ding zianghman kan nei lo. Jesuh Khrih thisen ruangah amah i tlennak raithawinak in tuahsak ruangah kannih kha kan thianghlim tiah Pathian in in cohlanmi si. Curuangah cun hitawkah cubangtukin thianfainak a um thei a si ahcun, ziangtlukin so Khrih thisen cun a thianfai sinsin ding a ti kha. Israel pawl in rannung thisen kha in sual thawinak an rak tuah a si ahcun, Jesuh Khrih in amah thisen rori in sual thawinak in tuahmi cun ziangtlukin so kan hrangah a thiangfai sinsin ding a ti Bible in simi cu. Voi tampi kan nun ah piantharnak kan timi khi kan nun ah hi cum cun taksa ih hiti a si lo le Thlarau Thianghlim kan nun ah mangbangza ih danglamnak khi um dingah kan ruat ṭheu, kan theihnak, kan sense kan ti ding maw? Kawl pawl five sense an ti khi. Asinan hitawkah piantharnak timi kha kanmah lam ih tuahnak si lo in Pathian ih kan hrang in tuahsak zomi kha kan cohlannak, Pathian Thlarau Thianghlim ih theihfengternak, hrintharnak sawn kha a si. Cutikah ziang a si ti lo cu Pathian in Jesuh Khrih in kan sual leiba hmuahhmuah in peksak zo ruangah cun, hinah ziang a sim ti le, Korintian sungah kan phuanmi cu hi a si. Kan phuanmi thu cu Khrih thawngin leilung mi hmuahhmuah cu Pathian in amah thawn a remter zo ti a si. Pathian in an sual khumnak cazin a ret nawn lo, cule cu rualremnak thuthangṭha sim dingah ṭuanvo in pek a si ti. So, tuihsun ah zumtu unau pawl, kannih pawl kha nang le kei sualnak cazin kha Pathian in a ret nawn lo a ti. Nangmah cu na thei ringring lai ding. Tuzan tla confession, kei ka mawhnak tla in ngaithiam aw nan ti veng ti. Nangmah in cu na thei ringring lai ding nain Pathian in record a ret nawn lo tinak si. Cunah cun kannih Laimi pawl kan hman zetmi, zumtu pawl kan hman zetmi, kan kiangkap minung pawl kha an sualnak mawhsiat kan hmang zet ṭheu cu tiah Pathian in record a ret nawn lomi kha kan ret ringring cu. Cunah cun love keeps no record of sin a ti. Nupa tla nan si lo maw tiah? Kha kan sualnak te kha kan ngaidam aw timi kha record kan ret ringring ngiau ngi kha, cutawk tla cuti na tuah kha, cuti na tuah kha ti kan phorh sal ṭheumi khi Pathian a phorh sal nawn lo, record kha a ret nawn lo ti. Cunah Martin Luther in ziang tiah, inan na hmin ngan aw lai nan, cahnah te ah, khami kha cahnah te ah a sualnak hmuahhmuah ca ngan ih khami kha thisen sungah thlak ih sualnak kha is done, a cem. Cuvek kha kan sualnak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih in a ret nawn lo tinak si. Cun hitawkah Hebru bung 9 cang 15 ah cuti a si ruangah Pathian in a kawhmi pawl in Pathian in a kam ciami kumkhua thluasuah an co theinak dingah thukam thar a ngaihtuahtu cu Khrih a si. Cumi a si theinak cu Khrih a thihnak thawngin a si. A thihnak in a hmaisa thukamnak hnuai ah um loin an sualnak sung ihsin a luatter a ti. Cuticun ah na kiang um kha vun cibai awla Pathian in na sualnak record a ret nawn lo tin vun sim aw kha. Kha, nupa tla cibai aw thotho lo, nupa tla maw kha? Kha, Pathian nan sualnak record a ret nawn maw? Ret nawn maw? Okay, tu cu na kiang um kha khatlam kha vun cibai sal awla Pathian in ka sualnak record a ret nawn lo vun ti na kiang um kha. Alright, kha, that's a celebration. Nitin ten Satan in misual pa, misual nu lo ti sile, Pathian in record a ret nawn lo ti kha in sim sawn ding mi si. Tu cu nupa tla an lo ti le, misual tuk lo ti le, record na ret kha le Pathian ret nawn lo ti men aw. Leitlun minung pawl cun a lo huatu sinsin na thih tiang hman na sualnak record an ret ding, na min an sal ve ten na thuanthu sabik khan an telh cih ringring ding. Kha ka minung dan si. Nan thei ṭheu maw cu kha? Na min an sal ve ten na ṭhatnak, na siatnak bik khan telh ringring, na thuanthu in na delete duhmi kha an phorh sal ding, na min dunglam ah an bel ringring ding. Mawi mawi ti le, ai, tlawng i mission cu fir hmang kha si maw an ti ṭheu ding. Culo le, Pi Esa pa an ti le, oh, Laitlang i a palhnak tummi khan sim ring ding. Andy an ti le, ziangah, oh, cubi khan ti ding. Oh, Puling an ti le, zongte ah cuvek si, mi vel a hmang si lo maw ti vek tla an ti men thei maw? A hmang ti ka thei lo nan. Minung cun an manmi cu nupi pasal tla hau kho si. Kan zoh awk le kan sualnak khi mit khar vekin a tang ringring kha kha Satan i bumnak sungah tangmi kan si. Sinain Pathian in Bible simi kei hrem an ka timi si lo. Pathian in nan sualnak kha record a ret nawn lo. Hitawk nan hmin cazin thawn a hlon zo i khai sualnak kha a ret nawn lo ti. Cucu Jesuh Khrih kan hrangah tuahmi a si. Curuangah a hrekkhat cun an zum a ti, hrekkhat cun an zum duh lo, a hrekkhat cun an pom duh lo ruangah a hrekkhat pom duhtu pawl cu na mi ṭhenkhat cun an sang i an zum. Curuangah Pathian in fate can theinak thu a pek ti. Pathian in fate an cannak cu mi leilung dan minung i thi le sa hrinmi a si lo, Pathian amah rori kha an pa a si ti. Cun tuizan ah pa le nei nawn lo tla nan um silen kan pa ngaingai cu van ah um si. Thla nan ka pa ti nan ko dah maw? Ka pa, leitlun na pa hnakin, leitlun na pa cun voi tampi a lo kawk ṭheu ding. Leitlun na pa cun na duhmi lo tuah thei lo ding. Na duhmi hmuahhmuah lo pe thei lo ding. Asinan vancung ram i kan pa cun kan sualnak record in ret nawn lo. Kan hrangah ṭhatnak bak a ruat lo. Kan siatnak ding a ruat dah lo ti Pathian kan neih si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun kannih cu Khrih ah cun mawhsiattu kan nei nawn lo. Pathian hmaiah nangmah le nangmah na mawhsiat awk hmanah Pathian a lo mawhsiat nawn lo. Na kiangkap minung an lo mawhsiat hmanah Pathian lo mawhsiat nawn lo. Voi tampi keimah tla rawngbawltu a har bik mi cu mah le mah mawhsiat awknak a si. Self guilty, self condemn. Cumi cu minung tampi an thah awknak khal khi self guilty, self condemn. Mah le mah mawhsiat awknak, dunglam ah ka tuah ding zat ka tuah lo. Ka tuahmi a famkim lo, asilole mi in in tuahsak lo ti vekin midang expectation leitlun ziang in tuahsak lo timi seh. Kanmah le mah mawhsiat awknak in mi hmai kan din khalah in hnuk thlai, mi hmai ding ngam lo, tetti khan ngam lo, Pathian thu sim ngam lo, ke kar ngam lo dingin kei cu ka palh ringring, kan dunglam ka tlu ringring ruangah tu kha ka tlu sal ding tiah mah le mah namthlak awknak khan si. Cumi si ṭihnung bik pakhat si. Curuangah cun Rom bung 8 cang 1 ah Jesuh Khrih a nungtu cu sual mawhsiatnak um nawn lo. Khat lo zong kan sim le, there's no court system, legal system. Lei le van ah sersiammi hmuahhmuah nangmah hi misual a si tiah Pathian nih record a ret nawn lomi kha misual tiah hell ram ah lo thla theitu an um nawn lo tinak si. Government siseh, biaknak hruaitu pawl siseh, minung siseh, ramsa siseh, Satan siseh, Pathian in ka fa si, a sual ka tleng fa zo lo timi kha hell ram ah lo thla theitu a dang an um nawn lo tinak si. Cun khatlam ah kha kan sualnak thu thawn pehpar in Pathian Jesuh Khrih in kan hrangah a tuahmi cu Pathian thawi kan ral awknak, kan pehter a cattertu sualnak hmuahhmuah kha Pathian in Jesuh Khrih in a thisen in in tlengfai in peksak ruangah leiba kan nei nawn lo, kan leiba in peksak thluh zo Pathian si. So tuzan ah hitawk a khawmtu lakah mino tete tla nan ra i a lungawi. Nangmah i sualnak ruangah thiam aw lo i mawhsiat aw ringring nan um selen, na lungsung in thla rak cam awla Bawipa ka lungawi, ka sualnak leiba i peksak ruangah ka lungawi nan ti thei ding ka thupi mi si. Cumi tikah hitawk ah tampi kan sim ṭheu i rundamnak thu ah tampi training kan kai, camping kan nei ṭheu i cunah tampi ka sim nawn lo ding. Asinain khai Jesuh Khrih in kan sual leiba in peksak i in tuahsakmi ruangah ziangtluk in kan nunnak ah hin a si timi kan zoh vivo ding. Mizan ah kan sim zomi leitlun pumpi nangmah a ti. Pathian in camsiat, leitlun pumpi camsiat a si. The ground is cursed because of you disobey me. Keimah ka thu na tlung lo ruangah leitlun pumpi camsiat a si ti. Curuangah cun a tak i kan hmuhmi leitlun pumpi hi a hrum rero a si ti Bible a ngan ah Paul a sim tikah ṭek a tla, ling an hin, tsunami, earthquake, volcano a hmunphun in leitlun pumpi a hrum rero. Leitlun pumpuluk ah khuitawk ram kan feh khalle, America kan feh khalle, buainak thotho, sualnak in an that thotho. Asinain cumi kha kannih cu leitlun kha a thleng hrih lo. Kan zate kan ruat i zumtu kan si a voi tampi kan theih sualmi cu zumtu kan si ve ten leitlun pumpi vanram vek a cang ding kan ruat. Leitlun pumpi hi thleng a si hrih lo. Is on the progress a si. Process a feh rero laimi a si. Kanmah lamah Pathian in hnaṭuannak, rundamnak hnaṭuannak, kanmah rundamnak dingah cun a famkim ṭheh zo nain leitlun pumpi hi a ra lai dingmi caan, leithar vanthar sersiam thar a sinak ding kha a hngak rero lai fang, tu fang ahcun a camsiatmi dinhmun a ding lai ti kan zaten kan theih ṭha leitlun pumpi hi. Rundam na si ve ten khai leitlun camsiatmi kha zumlotu pawl an um lai ding, misual miṭhalo, the good, the bad, the ugly an um lai ding, kawhhran sung kawhhran lengah an um lai ding ti fiangte na theih ṭul. Asinain kannih cun khai leitlun ah kan um lai nain leitlun i camsiatnak sung ihsin kan luat zo, Pathian uknak hnuai nun kan thok zomi si. Curuangah Bawi Jesuh sermon tikah, "Seek ye first the kingdom of God," Pathian uknak hawl hmaisa bik uh ti, kingdom message kha, kingdom principle, kingdom living, kingdom lifestyle, kingdom, Pathian uknak hnuai nunnak thu kha sim. The kingdom of God is at hand. John the Baptist kan thu rak simi, Pathian uknak cu nai zo si, nan sual sir la tinhimnak lo a ti. Bawi Jesuh sim tikah, "The kingdom of God is at hand, the kingdom is in you." Pathian uknak cu nan hnenah um zo, hi thilmak nan hmuhmi pawl ruangah hin Pathian uknak nan sungah nan hnenah a thleng zo si a ti. Cunah cun Pathian uknak hnuai ah kan nun zo tiah kan i leitlun kan nun ah leitlun hi vanram vekin kan nun thok theinak si. Fiangte kan theih ṭul maw, zumtu kan nun ah leitlun hi thleng hrih a si hrih lo. A camsiatmi dinhmun ah ding lai. Satan in thuneihnak a nei lai. Jesuh Khrih ziang a ti le leitlun uktu pa khi a rat khi a ti Satan pa. Satan in amah an thah ding tikah. Cunah leitlun kan um a tlusia lai mi hri camsiat ding a dinhmun kan theih thupi. Cutikah minung pawl khal kha khai camsiatnak sal sung an tang lai i Anmah pawl na par an tuah dingmi cu ziang si ti Bawi Jesuh sim zo. Zokhal nun thianghlimnak a nung duhtu cu keimah dungthluntu cu hrem nan tong ding a ti. Asinain kannih ci tuah Rom ah ziangtin sim le Paul in, ziangtin Pathian uknak cu ei le in a si lo, Thlarau Thianghlim ih pekmi dingnak, daihnak, lungawinak si ti. Cunah lungawinak thu dah te tin an khan ve. Khai Thlarau Thianghlim ah lungawinak leitlun vanram nun kan thok zo. Ziangtile kan uknak kha kannih cu hitawk ram ih kan um tikah, America ram kan um nain, asinain America ram ah in lei kan duhmi in pe thei lo ih, san Pathian uknak hnuai ih kan nun tikah Thlarau lam ah cun nitin te in cawmtu kan dawr bikmi cu American President kha kan biakmi si lo, kan biakmi cu leitlun University President pa sawn kha si. Khai nunnak kha kan zate nun ah fiangte kan theih ṭha. Cunah Hebru sungah ziangtile, ziangahtile hi leilung ah hin kumkhua a hmunmi khuapi kan nei lo, a ra dingmi khuapi lawng kan cuan a si ti. Kha rundamnak cu Thlarau lam ah rundam kan si zo nain leitlun hi rundam a si hrih lo, leitlun pumpi hi. A thleng aw hrih lo leitlun pumpi. A ra lai dingmi leitlun cu mikhual kan si ti. Curuangah cun pianthar na si ve tein leitlun ah mikhual ah na cang zo, na ram a si nawn lo ti na theih ṭul. A rek cu mikhual khi hngal ngaingai um cu. Nan thei dah maw? Zongte pa pakhat in a thu an simi, Mizoram ah mikhual ka cang a ti. Thaithawh ka ei ih ka mikhual thlennak inn tekte khan san, arsa an suang ka hmu a ti. Cule anmah cu arsa an pe duh lo ih buh ṭhing le rawl ṭhing lawng in pek ih anmah an tlan thluh a ti. Cabuai in tan ta a ti. Tucu amah cu missionary ṭuan ih maw? A naupa sawn si ka thei a, a titu kha. A hmin cu ka lo sim le nan thei pang ding. Cule an tlan thluh ih inn tekte khan an rawl ṭhing lawng in pek ih ka thin a heng ih an arsa suanmi kha a zaten ka khai ka lak ih bawm sungah ka thun ih ka tuam ih ka tlan, an um pu lo hram, a dunglam in ka tlan a ti. Ka ti cun mikhual hngal zet an um cu. Cu mikhual hrek ka cui tui tlauhmun pawl tlan rel ṭheu ti khi le liam lam pawl mikhual kan neih le ka pi nan fu hi ei cu, nan thei rai ei cu, tian mah ten khiak hlol pek khan ṭul mah ten lak hlawh lo men an ti. A thei nan um tlauhmun pawl nan khawm ka thei lo. Samuel Par khawm tio. Mikhual khi a hngal kan ti maw, mi nel zet an um ti. Anmah um ve an um men, inn tek ve an um men ti. Cun khi ka ti san ka capau Simon rak thin heng lo la. Leitlun hi nang rak kei ah mikhual kan si zo. Leitlun kan hngalnak ram a si lo. Kannih cu mikhual kan si. Na pianthar ve ten ca leitlun ah hmun nget kan nei lo. Tahṭhimnak Malaysia nan um lai ah khin, Malaysia nan um lai inn ṭha nei le lo ṭha nei nan buai ciamco. American visa nan ngah hnu cun, America feh ding si, thil neih tam kha nan buai nawn lo, na neih tam le malan buai nawn lo, na neih tam si le phurit men. Cu, Kawlram in direct ra India ra nan si klen, America visa na ngah hnu cun leitlun thil ah, kha tawk Malaysia inn ṭha lo ṭha le na buai nawn lo. Na man ṭuan cawl hadam ten nan rualpi na tong men, na be men. Cuvek si piangthar pawl nun cu leitlun hi rundam a si hrih lo, a pumpi thleng a si hrih lo ruangah kannih cu mikhual kan si. A ra lai dingmi permanent new heaven, new earth timi kha ra laimi cumi ka hngak ringmi si. Thupuan 21-nak ziangtile, cuih hnuah van thar le lei thar ka hmu. A hmasa ih a rak ummi van le leilung kha cu an hlo ta ih tifinriat khal a um nawn lo ti kha zoh ni ku maw? Cuah zumtu pawl kan fiang lomi cu zumtu tampi in Pathian kan zum ve ten leitlun ah inn ṭha, lo ṭha, nupi ṭha, pasal ṭha, inn nuam ṭha, thil ṭha, motor ṭha, leitlun ih mi an duh zetmi pawl kha kan ngah ding tiah Pathian kan biak ṭheumi khi, cumi khi false religion ti, prosperity theology tiah a feh sualmi pawl hrek an simmi khi, leitlun mi ti hmuh theimi khan thluasuah kan co ding ti ruahnak ruang Pathian biak khi, khimi khi feh sualnak a si. Asinan cu pawl nan ngah lo ding tinak khal a um lo maw? Cumi pawl hrangah Pathian a biatu kha leitlun sakhuami pawl, milem bia pawl, biaknak dang muanmuan an tuahmi si kha pawl kha. Cunah Matthai bung 6 sungah tuizan tampi ka siar nawn lo ding. Cuah cun nannih cu nan hawl hmaisa bik ding cu khai leitlun minung ih an duh zetmi pawl thil a si lo. Nan hawl dingmi cu Pathian uknak sa hmaisa bik number one, mizan khalah Alice Moin te ti kha nih kan nunnak ah khan a hmaisa bik nan hawl cu American dream si lo, inn ṭha, lo ṭha, nupi ṭha, pasal ṭha, cathiamnak degree sangpi si lo. Number one cu leitlun hi thimthuneihnak in a uk laimi si, camsiatmi si, curuangah leitlun ah Pathian ukmi si hmaisa sawn uhla, khai Pathian ih uknak kha leitlun vanram kha God has started a heavenly kingdom on this planet. Vancung uknak kha leitlun a thok zo ruangah khami sungah nung uh tinak sawn si. Tampi biaknak kohhran pawlkom tlai leitlun biaknak vek ih um a theih thotho aw kha si. A rek a sung le khat ruangah pawlkom an um ti. Ito member tla fanu khal ruang ram in an um ka thei. A rek a cu pawl ruangah an um, kan doctrine, kan pawl rori si ti an um. A rek a cu minung duh ruangah an um. A rek a cu pawl dang le hi umnak ṭhiṭha um cuang lo hi ṭha bik ko ding tiah. A ngai cu Jesuh Khrih uknak, Pathian uknak cung ngaingai na nung lo si len leitlun pawl kha ṭihnungza sawn a si. Leitlun religious form practice men kha ṭihnungza sawn. Curuangah Bawi Jesuh in ka ruat ṭheu, ziang ruangah pawl a rak din lo si pei ka ti. Bawi Jesuh ziang biakinn pakhat hman sak lo cu. Kannih cu zoh la biakinn kan sak i, kawhhran upa kan hril aw i, thunei zetin. Sinain khai Pathian uknak hnuai ah nung loin, Pathian ukmi nunnak nei loin, khai biaknak program hmuahhmuah, praise and worship kan tuahmi, music kan tummi, kawhhran upa kan ṭuanmi, nubu upa kan ṭuanmi, mission trip kan fehmi hmuahhmuah, kan nunnak Pathian kha is God is not your king. It's a vain religions. Pathian kha na, Jesuh Khrist kha na Bawipa taktak na nunnak ah Bawi si lo cun a lak men a si. Sinain leitlun thim thuneihnak khuitawk na um kha si len, khuitawk ram ah na um zo vek thawn, na nupi pasal na nei zo vek unau thawn na um kha si len, Pathian kha Bawi Jesuh kha na nunnak ah, hey, ka fanu ka fapa, leitlun hi a camsiat zomi si, thim thuneihnak ukmi si, cumi ruangah keimah in ṭuanvo ka lo lak lo si len, na nunnak hi nangmah te na hum aw thei lo. Nangmah ca na thiam khale, thla na cam khale, peknak na zuam khale, biaknak na teima khale, keimah until and unless I am in charge of your life, you cannot survive on this planet. Zumtu pakhat nunnak. Curuangah cun kan nunnak khan kha ziang si ti le, nan nunnak leitlun ah Pathian uknak kha Jesuh Khrih in leitlun ah a rak din i, a famkimnak ding cu a rat tikah a famkim ni kumkhua nunnak leitlun i uknak hmuahhmuah a siatral ding i, a cem ding, camsiatmi a cem ding, camsiatmi um nawn lo ding, natnak, siatnak, miṭhalo, misual an um nawn lo ding, hell ram ah kumkhua in hrem an si ding i, kannih khai tu ihsin amah uknak hnuai ah a nung zotu pawl kha kumkhua in amah thawn kan nung ding. Cucaah cun khai Pathian i uknak ah a nung zotu pawl cu leitlun ah a luat zomi kan si. Nang teh tuizan na luat maw? Voi tampi freedom thu tla ka sim ṭheu ti. Freedom fighter si kha kan duh cio i American ram kan duhnak bik cu freedom kan duh ruangah kan rami tampi cu kan si. Hrekkhat hrangah nauhak deuh, hrekkhat hrangah sumpai ruangah ra kan mi, hrekkhat cu freedom kan duh ruangah a rami kan si. Khai Jesuh Khrih uknak hnuai ah a nungtu cu, Pathian uknak hnuai a nungtu cu free a si zo. Curuangah a ti, Bawi cun ziang a ti te. Amah zumtu pawl hnenah, ka thuzirhmi nan thlun ahcun keimah dungthluntu ngaingai nan si ding. Thutak cu nan thei ding i, cuih thutak cun a lo luatter ding a ti. Cuih luatnak timi ahcun Jesuh Khrih in luatnak in pekmi cu cross parah Pathian i mawhsiatnak in kan luat zo. Jesuh Khrih amah thisen kha Pa i hnenah in peksak i kan sual leiba in peksak ruangah Pathian i mawhsiatnak in camsiatnak sual ruangah dan i in mawhsiatnak maw kan luat zo. Cuih tlunah Satan kan ralpa in lo siatsuah thei nawn lo dingin na nunnak ah Pathian in a lo kilveng zo, luatnak lo pek zo. Nangmah i tlaksernak, famkim lonak hmuahhmuah khan Pathian i tumtahmi kham thei lo ding luatnak lo pek zo. Thutak sungah luatnak cu it's a free life. Ṭih phan ding um nawn lo. Ka palh pang ka ti phan ding um lo. Ka palh pang si le, I'm sorry ti mi hmai din i lungawi thu sim, ngaithiam dil. Cunah palh nawn lo thei dingin Thlarau Thianghlim kan nei zomi si. A luatmi kan si zo. Tuisun nang teh a lungawi thei lomi khi tuizan ah Andy tla run sim i ti. Na lungawi thei lo si len pakhat khat in sal ah lo tuah tinak si. Kha ruat uh maw kha, nan lungawinak a siatsuah caan ah ruat hnik uhla. Midang ruangah na lungawinak siatsuah si lo, voi tampi ka sim, ka sim sal ding maw? Minung pakhat khat ruangah na nupi, na pasal, na kawhhran member, na unau, na hrinpi, mirang, midum, politics ruangah, government ruangah, business ruangah, thil pakhat khat, minung pakhat, thu pakhat ruangah na lungawinak na hloh si le sal ah na tang lai tinak si. Na lungawinak siatsuahtu i sal ah na tang lai tinak si. When you lost your joy of life, think about what caused loss of joy in your life. That means you are still a slave of something that causes losing your joy. Nan ruat dah maw ka thei lo. Mi in hmelsia an lo ti ruangah na thin a heng i na lungawinak hlo si len mi ruahnak sal ah na tang lai tinak si. Mi in miṭha lo in lo ti ruangah na thuanthu ruah Pathian in na sualnak record ah ret nawn lomi kha mi na sualnak an rel tinten mi hmai a ding ngam loin kei cu mi hmai ding tlak ka si lo. Kei cu mi hmai ding tlak ka si lo, Pathian Thuthang ṭha sim tlak ka si lo, teti khan tlak ka si lo, hlasak tlak ka si lo tiah mi hmai ah ding ngam lo na um si le minung i sal ah na tang lai tinak si. Pathian Fapa Jesuh Khrih hmanh in Pa i hmai ah lo zahpi lo i ka Pa, amah nu amah pa khi ka thisen ka tlen zo, ka rundam zomi si. A lo dinpi ngam i nangin minung mithmai zoh in na nung lai si le mi mithmai zoh, mi sal ah na tang lai tinak si. Muslim ram feh tla cu ṭih a nung zet. A feh ding pawl, thazaang ka lo pek duh. Pathian lo umpi ding ih nan ton dah lomi ralṭhatnak Pathian lo pek ding ka zum. Kei tla tetti khanak ka sim ṭheu kha. Ka feh hlan te ah Pu Lal Tin Hrem in Rangoon in text rak kuat ih, "Ei U Hre," ti, "ziang, kei that thei nawn lo," ti, "ziang ha," ti. "Kamah ka lo hmu," ti, "ziangtin ei hmu," ti. Ralkap uniform hruh pawl in a bur pian rak lo zawn ciamco, lo thlak in a rak thi ti. "Oh, ka thi lo ding tinak si cu," ka ti. Cun, "Ziah so cu sim tengteng ṭul maw si?" ka ti. "Kei that thei nawn lo," i ti. "It men aw, cuvek men buaipi ciamco hlah, mang tivek buai hlah zumtu," ka ti. Kha kha, ka nupi ka sim ta, zohman ka sim dah lo nain, ka thluak ah hin kau bik Pathian thuhnak tum sawn hmun luah thlang cu. Muslim ram, Muslim ram ti cu mi ngawng tan hmang ti lawng kan thei cu mu. Zohman ka sim lo nain, khami cun ka sungmuril khi i cawk buai thluh, Satan ih ṭongkam rori si ka ti kha. A mak ngaingai. Cun ka feh ih ka hngilh si mang ka ti, kan feh Southern Turkey ram kan feh kha, nan tangka rak keng uh, ziangkim thil lei thang maw rak keng uh la. Tuzan, tu, cu tawh va feh thawngṭha nan sim ni thaisun rak kir sal in ti ti. In fehter cun ka hmul a tho, kha kha ka vun mang sal cu ka mang kha. E hei, hi ka fapa unau nih ti le nauhak lai si. Bawipa nangmah thuthu si ko e, ka ti. Ka nupi cu a zumnak a pitling ih nauhak te, ka fale nauhak si ka ti. Ka thluak ah tumpi rung lang cu, ka va ngaih lo ve ka ti. Khai si ngan ka thei awmi, Bawipa, I'm sorry. Ka ṭih hrut dan zumnak ka neih lo zia i fiang i theih ti ruang ka lungawi. I ngaithiam aw, nangmah ka lo zum si mang ka ti hi, American government ka rak zum sawn, kawhhran member tla zumtu unau rualpi ṭha nupi pasal fate unau kiangkap minung pawl tla ka hnangamte um kha ka rak zum sawn mi cu sumpai tla ka rak rinsan, thil lei theinak tla nangmah hnak leitlun si ka rak rinsan sawn. Mi cu thazaang ka rak pe rero sabai, ningzah thlak ka si, aw Pathian i ngaithiam aw ka ti. Cumi cun Pathian Thlarau Thianghlim in ralṭhatnak pek ca le ṭihnak sete man um nawn lo. Cun Southern Baptist President J.D. Gay rak sim ṭheumi ka thinlung ah taktak keimah nunnak ka tonmi cu, "When you have only Jesus in your hand, you will realize that you need only Jesus for your life." Jesuh Khrih lawng kha na nunnak ah a um tikah Jesuh Khrih lawng hi na ṭulmi taktak a si ti na fiang aw ding a ti. Keimah nunnak ka fiang zo, practical in field trip khalah ka feh. Buainak tampi ka tonnak cu sim ding tampi um ka nei nain. Cun ahcun hitawk ah freedom ṭihphannak um nawn lo. Kan nunnak ngaingai cu American government ah in hum thei lo. Tangka in hum thei lo, na unau sungkhat lo hum thei lo, kawhhran member pawl hum thei lo. Nobody can take away, nobody can give that life. Na nunnak kha zohman lo laksak thei lo, lo pe thei lo. Cun ahcun ziang ruangah cun na nunnak ah tangka pek khan lo pe lotu ṭongkam pawl cu na rin. Nangmah siatnak duhtu pawl ṭong cu ziah na lak ṭheu. Cun ahcun ralṭhatnak freedom Jesuh Khrih an nei zo. Leilung ah sersiamtu in, "You are free." Pathian hmaiah ka lo zahpi lo, ka Pa hmaiah ka lo zahpi lo, minung in lo zahpi ding, na duhdawt na rualpi ṭha pawl, na unau sungkhat man in a lo zahpi ding, sihmanhsehlaw kei cun ka lo zahpi lo, na hrangah luatnak ka pek zo, cun ah mi luat na si zo, a ti lai fangah ziang si kan ṭih lai zumtu unau pawl. Kha ni kawhhran tlai na kum lam cun kan ti sa zik la, midang za kan rel. Kum khat ah voikhat mission trip hi zaten zarh hnih trip tla tla cu feh ṭheu sehla. Outreach program lawng si lon, kanmah neighbor lawng si lon. Kei tla ka duh, tuikum hi khual ka tlawng tam tuk ih caan um nawn lo ih. Sa Stephen hnen ka va tlawng ding ka ti nain, December thla ih teh ka ti nain. Jesuh Khrih ah luatnak kan nei. Sumpai tla hi kawhhran ah budget nan tuah tikah planning tu tla hi kum thar kan meeting ding ih rak zoh lai. Tangka um cia ring a hlah uh. Tangka um cia nan rin le zumnak kan nung lo tinak a si. Khua cu kan ruat ding e. Cun ah Yonggi Cho thlacammi ka thinlung ah tutiang ka hngilh thei lomi 1953 ah minung pasarih lawng kan kawhhran member kan si ti. Sian thla ka, Pathian thu ka simi, leitlun ah kawhhran tumpi kan si lai ding ka ti. Ka nupi in na aa thlang tiah khuasung ah Yonggi Cho ah aa thlang an lo ti an lo rel ciamco ka lo tlansan ding. A nupi si hrih lo maw khalai ah a fiansi si. Ka lo tlansan ding, ka lo umpi nawn lo, ka lo khawmpi nawn lo ding. Kan nei lo ding. An thei lo pi, ka sungah ziang um ti an thei lo pi. An thei lo ruangah mi an timi si. Mit ih hmuh theimi parah kan hngat aw lo. American government ah kan hngat aw lo. The government of the creator of the universe. Cumi ah kannih cu riantu kan renmi a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Khuitawk na feh tikhalah lo umpi ringtu, ti sungah van parah thlapi par na thlen khale, na duhdawtmi hmuahhmuah an um lo tikah, lo duhdawttu hmuahhmuah an um lo tikah, mi an lo phatsan lai khalah lo phatsan dah lotu, mi an lo mawhsiat, lo mawhsiat dah lotu Pathian kan hnenah um ringtu zo si. Luatnak taktak kha sum le pai par a si lo. lennak a si lo, thil ti theinak a si lo, fimnak degree a sumpai a si lo. Amah luatnak taktak um si. Tuzan ah a luat hrih lo nan um pang maw? Na lungawilonak siatsuah theitu um lai. Pathian a lo kawhnak rawngbawlnak ah ke kar thei lo i a lo kaitu um lai maw tuzan ah? Jesuh Khrih ah luatnak tak Thlarau Thianghlim lo pe hram seh. Leitlun biaknak, doctrine, sakhuanak le pawl cangvaihnak men sal sungah tang hlah. Leitlun program sal ah tang hlah. Jesuh Khrih ah luatnak taktak. Cumi cu leitlun ah leitlun pumpuluk i lo pek thei lomi, laksak thei lomi, a man khung sawnmi, hnaṭuan hrang lo kawhmi nan si. You are called to declare the victory, the freedom for the people of the world. Pathian le milai kha rualremnak ka tuah zo ti. Cun kan nunnak hi a men men i khai khawm program men a si lo. Zarhkhat voikhat khawm men a si lo. Zarhkhat voikhat thusim men a si lo. Thawhlawm pek le thlacam men a si lo. Minung tampi cu leitlun biaknak sakhuanak an lut i rawl ul thla an cam i inn an thlen ve ten phunzai lala ti vek pawl an nunnak Jesuh Khrih um lo pi. Khawm an khawm an khawm an khawm an khawm ṭiak ve ten tlunpha lamzin pa ziang ṭha lo bik tian rel khawm ṭheu. Kha ve kha Jesuh Khrih ka nunnak um lo. Cun Jesuh Khrih na nunnak um taktak ahcun leitlun mi in ziangtik le na fehnak kip ah nangmah nunnak kha thluasuahnak ding a lo ko duh. Leitlun hi camsiatmi si lai. Cumi ah cu khuitawk ram na thleng ka si, khuitawk kawhhran na thleng ka si len. Dia khuitawk khalah mi famkim lo um khawmnak si. Cumi pawl lakah nangmah hmang in thluasuah pek a duh. God want to set the light to the world through your life. Nangmah nunnak hman Pathian leitlun a ennak kha entir a duh ruangah lo kawhmi si. Midang camsiatnak sungah tangmi pawl luatnak dingah nangmah nunnak kha lo hmang duhmi si. Leitlun i hi camsiatmi leitlun i minung pawl i an duh zetmi thluasuah ah khan ṭap rero na um pang maw? Leitlun minung pawl camsiatmi le hell ram ah pan rero pawl i upatnak, sunlawinak le lawmmi, sunlawinak, hminthannak, lanak, porhmi sinak khan na buai lai pang maw? Asilole leitlun sakhua biaknak pawl vek i mai felnak, ṭhatnak, ka fel ka ṭhat lawngah Pathian thu ka sim ding, rawng ka bawl i mi hmai ka ding ding tiah na dung lai maw? Keimah tla ka rak si, Bible tlawng ka kai, keimah fel ka tum i rundamnak ka co zo tiah ka zum nain, khai rundamnak ka co hnuah rawngbawl ding taktak ahcun vancung ram kainak ding ahcun hi rundamnak ka comi a tawk tiah ka zum. Jesuh thisen a tawk, vancung ram ka kai ding ti ka zum nain rawngbawl mi hmai ding ding ahcun keimah ka fel ta lo ahcun cang lo ti ka hngak ding. Bible tlawng 99 ah ka ṭheh, kum 10 sungah Bawipa ka fel lai hlan lo cu ngah lo. Oh, no, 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 kei cu ka fel lo ti. Leitlun ah kan theih ding ahcun leitlun khal hi camsiatmi si lai. Cuvek thotho na ruang pumpi tisa thawn na um lai tikah hi tisa na suahsan lai hlan lo hi na taksa cu thlem theimi, tlu theimi, a bah theimi thawn na nung ringring lai ti kan fiang ding a thupi. Rundam kan si hnuah kan umnak leilungpi hi camsiatmi a si lai, rundam a si hrih lo. Rundam kan si hnuah kan ruang pumpi hi taksa thawn kan um lai, thinheng theimi, thintawi theimi, beidong theimi thawn kan um lai. Cumi cu na taksa sal le leitlun sal ah kan tang nawn lo, kannih cu Jesuh Khrih sal ah kan cannak a si, kan luatnak sawn si. Leilung kan si nain zohhnik uh nan ti. Leitlun kan um lai sin thluasuahnak pawl tampi ka siar nawn lo. Deuteronomy 28nak nan siar si le, hi nain leitlun ah nan nung thluasuahnak, leitlun in nan hrangah camsiatmi thluasuahnak ka cangter zo a ti. Thlaici nan cin khalah nan thlaici khal a kho ding, a rah ding, nan rawl khal kha a retnak hmanh a tleng lo ding. Rawl hlun pawl nan hlon ding i a retnak tleng lo, rawl hlun pawl nan hlon ding, rawl thar pawl nan kum tinte lo thlo pawl i thu an tahṭhimnak simmi si. Cuacun camsiatmi nun cu ziang a si ti le, America ram overtime na ṭuan ding, inn na lei ding, motor na lei ding nain na lungawi cuang lo ding. Overtime na zarhkhat ah nai 60, 70 na ṭuan ding nain nei ti na kai suakmi cu ka nei lo, ka nei lo ti ringring si ringring ding. Na thinlung halmi nei ringring ding. Tlawng na kai ding, high school na ṭheh ding, college na ṭheh ding nain na nunah lungawi diriamnak um cuang lo ding. Nurualpi ṭha thawn nan um ding, rawl thaw thawn nan ei ding nain rawl ei cu minute 30 minute hrawng ma thaw na ti ding nain na thawt ṭheh cu na pum sung um kha thaw na thei nawn lo ding. Makate suak thluh ding. Kha kha a khar cycle lai. Asinain Jesuh Khrih ahcun nan tuahnak, nan nunnak kha ziangkim ah life satisfaction, abundant life Jesuh Khrih na lo pek ding ti an kam ciami. Cuah cun number one kan ret dingmi cu ziang ha si ti le cu, leitlun ah khuitawk ah khawm kan program a si timi le ziang ha zo ziang an tuah timi hnan Pathian uknak hnuai kha number one kan ret ding. Zing na thawh ve ten a lo uktu Pathian si. Kan tuahmi, kan ruahmi, kan nunnak hmuai amah ta si. Cunah Matthai bung 6 33nak, cunah Pathian uknak le felnak hawl hmaisa sawn uhla, thil dang hmuahhmuah cu lo pek ve ding a si ti. Cun hitawk ah Philippian bung 4 cang 19nak, cule ziang hmuahhmuah famkim in Khrih Jesuh sung ihsin kan Pathian in nan ṭulmi paoh a lo pe ding a ti. Cunah cun whatever necessary to fulfill God's mission, whatever God has called you. Pathian a lo kawhnak hrang nan ṭuan a ṭulmi hmuahhmuah kha a tikcu te, a ṭul zat, a ṭulnak hmun ah a lo pek ding a ti. Na duhmi paohpaoh lo pek ding a ti lo. Na kan i Laimi tampi zumtu, Laimi kan ti men maw? Zumtu pawl Pathian hnen kan rat te, Jesuh hnen kan rat, kanmah duhmi ngah ding kan rat ṭheu cu tiah. Bawipa, ka duhmi pek lo cun kawhhran upa ka ṭuan lo ding, ka duhmi pek lo cun mission trip ka feh lo, ka duhmi pek lo music ka tum lo, ka duhmi pek lo cun cumi, cumi ka si ta lo ahcun kan ti. Mai felnak kan hawl ṭheu, mi fel si kan duh, mi lawmmi si kan duh, Pathian i lawmmi sinak minung i lawmmi si kan duh ruangah a si. Kanmah standard kan tuah i, kanmah standard in kan tling sile midang kan nautat i, kanmah le mah cu porhawknak kan hmang ṭheu. Asinain Pathian hmai kan din theinak, amah i dingfelnak lawng kan ding theimi si, amah thisen ruangah kan nunnak kan hawlmi cu Pathian i obedient, amah in fialmi a uknak hnuai ah nun men si. Pathian uknak hnuai kan nun veten, kan zaten, kan mizia thleng aw lo. Asinain kan zir nitin tein thlengmi si. America ram thleng hnu i American dan vek i a nung duh lotu tampi an um cu. Tui Kawlram ah tla an kuat rero mi um zo nan thei ding. Kanmah member tla an kuatmi um zo nan thei maw ka thei lo. Tu tla an kuat rero ding. Kawlram ihsin a rami American dan a pahbal, a serious te dan a pahbal pawl kha a trip a trip in an kuat tlung. Kawlram tlun cu an duh tuk lem lo nain, an duh lomi si nain. Pathian fa kan si hnuah a thupimi cu kanmah duh le duh lo hna amah dan sungah kan nunmi si. Khai dan kha ziangtin kan thlun thei kanmah? Kanmah kan thlun thei lomi kha ziang si ti le cu thinlung thar Pathian in pek. Kan thinlung muahmuah cu a thurhnawmmi bubum hmangmi, the most deceitful of all thing. Fala ṭha kan hmuh le tlangval pawl in, khi nu te cu ṭha tuk aw, a hnih dan siam so i vun zoh cun ka awlok na ti song kan ti tiau. Tlangval pawl in, asinain an thinlung ngaingai cun an vun theih tikah, oh, nang nu te cu a fel tuk aw, duhnung tuk aw, hi nu te cu a hnih dan a mit i vun sin cun ka awlok song rori an ti. A mawi dan, thinlung ṭhat dan cu a hnih dan ka thei ko an ti. Asinain thla 6 hrawng vun um cun, ai maw, hiti vek ti ka rak thei lo pi maw, rak thu post maw, tu cu ka awlok maw ti song thlu an ti lala cu. An awlok song dan phun in a songter i tiah. Ka ti si, zo vek kha mi ṭha hleice an um lo. Laimi pawl rak ti ṭheu, mizan kan sim zo. Cu i hrinte khate innsungsang mi ṭha an si an ti, an pupa san lai an ti. Culah cun tuzan ah pupa san lai camsiatnak kan dung lai tla kan inn ah kan unau nu pakhat rak leng i, kannih cu kan pupa san lai camsiatmi kan si ti. Pasal kan neih le kan ṭhen ringring a ti. No, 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 no. Jesuh Khrih na zum maw, zum lo? Pupa pawl zummi na zum maw? Jesuh Khrih simmi na zum? Jesuh Khrih Abraham cun mi si tefa kan si, Abraham hnenah Pathian thluasuah maw kan ta si. Khai pupa thlarau sia generation curse mi kan i hrang a si nawn lo. Jesuh Khrih ah luatnak kan co zo, na zum sawn dingmi si. Pathian na biak tikah Bible vek na zum ding kan si. Mi thar kan si. Mi thar Jesuh Khrih nunnak ta ziang hmuahhmuah thar zo. Kan pupa i tuah sualnak ruang kan parah Satan in camsiatnak thlentir thei nawn lo. Jesuh Khrih mi thar kan si zo, Pathian i ṭhatnak phuang suaktu ding kan si. Luatnak kan nei zo, kan thinlung mizia kha kan rak ṭhen lenmi cu tampi um ko e. Kan zia sia pawl kha. Cun Jesuh Khrih ah lalnak na pek, na ruahnak sung na thinlung ah lalnak na pek. Bawi a si cun, if Jesus, the king of your heart, the king of your mind, the king of your time, your body, your whole life, he's going to transform, he change your heart, a new heart. Thinlung thar ka lo pe ding ti Ezekiel sungah, thinlung thar le ruahnak thar ka lo pe ding. Thinlung thar ka lo pe ding i, lungto bang i a hakmi nan thinlung cu ka la ding i a ti. Thinlung a nem te ka lo pe ding. Cui nan sung ka thlarau ka khum ding i, ka dan thlun theinak nan thlun thei ding. Nan sungah ka thlarau ka khum ding i, ka dan pawl le ka thupekmi pawl nan thlun thei ding a ti. Kanmah tisa in Pathian dan kan thlun thei lo. An thup aw men, Pathian dan ka thlun timi khi pakpalawng men si. Tisa in piangthar lo in Pathian dan an thlun thei lo. Thlarau nei lo in Pathian dan thlun thei lo. Khai kan sungah ummi Pathian thlarau i bomnak hruainak ruang amah in kan thinlung in thleng thei. Nangmah te na zuam sile cu a re thei thla mah te thleng awk tum cu bang thlak tuk maw? Thu awk rero ṭul, thu awk rero ṭul. Min in thei pang ka ti kan phang. Asinain Jesuh Khrih a lo thleng nu cun min in thei lo pang ka ti phang sawn ding. Na sualnak lo sim na thinheng nawn lo ding. Aw, Pathian i thleng rero lai ho kho. Na nupi in, aw, mi ṭhalo pa lo ti le, aw, phang hlo, Pathian i thleng rero lai ho kho. Na pasal in mi ṭhalo nu lo ti le, aw, si maw? Curuangah Pathian i thleng rero lai, Thlarau Thianghlim ka sungah i thleng rero lai ho kho. Na kiangkam, na nupi, na pasal, na fate, nunnak an tluk an bah tikah an sualnak thu kan sim nawn lo. Aw, Pathian in ziangtluk a thleng rero timi kan sim sawnmi si. God's transforming you, God is changing you. Don't worry about it, what you are today. God is going to change you tomorrow. You will be a better person because God himself lived inside you. A thupimi cu, is he reigning in you? Na nunnak nangmah kha lal si maw Jesuh Khrih kha? Cunah biaknak sakhuanak menmen ah nan nung sile, nan nunnak thleng a cuang lo ding. Hi do ah pastor ka ṭuan a kum 10 si zo. Khawm a ṭheu hlan lai ah cumi, cumi ka tuah, cumi khami ka si, cumi ca ka thiam, cumi sinah ṭuanvo ka nei. Cun Pathian ih a uk lomi cun nunnak thleng a cuang lo. Phur cangcang an nei, phur lo cangcang, minung ih phurnak fang, feeling fang a nungmi an cangvai mi an si. Program oriented, hrekkhat cu program ah ṭuanvo pek sile an taima zet ding nain, mino hrekkhat tla mino hruaitu an ṭuan sungah cun an taima zet nain, ṭuanvo nei nawn lo, they gone, they program slave an si. Jesuh Khrih taktak na sal si ahcun, mi in um le um lo na buai lo ding, mi in lo lawm lo lawm lo, na lungawiter na tum in cu Pathian lawng si. Nangmah te na thleng aw thei lo, phang hlah uh. Cun Peter khan ziang ti le cu, Pathian mizia ṭawmpitu kan si ti, Second Peter sungah. Kan sungah Pathian mizia um zo. Kha kha a ṭhang vivo i, nangmah te na thleng awk thei lomi kha lungawinak ti vek le a rah suahmi si, lungawi hi tum ciamco thei lo maw? Kumkhua lungawi theinak, a joy, permanent joy cu Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim i na nunnak ah a rah suah ding Pathian i mizia ṭawmpitu kan si. The joy of spirit kha na sungah Thlarau, lungawinak Thlarau na sungah a rah suah ding kha, cumi kha kumkhua i hmunmi si. Nangmah nunnak ah na tuah thei lomi, na thleng thei lomi kha kan ruahnak, kan thinlung khal kha amah na thar an thleng. Jesuh Khrih in kumkhua nunnak in pek lawng a si lo kha maw, kan zaten kan ngai ding. A thisen in kan sual leiba in tleng lawng a si lo. Kan ruahnak, kan thinlung kha in thleng sak i, ruahnak thar in pek. Cun ah Philippian bung 2 cang 5 khalah nan thinlung put dan cu ti, have the mind of Christ a ti. Kha Pathian a cang thei lomi in fialmi um maw? Pathian cang thei lo in fial dah maw? Fial dah lo. A cang thei ruangah have the mind of Christ a ti. Jesuh Khrih thinlung put dan vek nei a si uh a ti. Nan ruah dan kha Jesuh Khrih thinlung ruah dan vek si a ti. David siangpahrang kha ka thinlung vek kengtu ka siangpahrang a si a ti. Cucaah Pathian i ruah dan vek khua ruatmi, Pathian i thinlung vek thinlung a neimi. Cucaah mission hnaṭuannak kha Pathian i thinlung i vek i keng i Pathian a ngai poimi ngai poimaw i Pathian i huatmi uh Pathian nuam a timi nuam i Pathian a ruahmi ruat i Pathian i a tumtahmi hrangah nun kha Khristian nun, Khrih hrangah nun cu a si. Curuangah cu Thlarau in nan nun a si ahcun ti, ka sim duh si, Thlarau in nan nunzia a uk a si ahcun minung sinak tisa hiarnak cu a diniam nan tel lo ding. Ziangahtile minung tisa duhnak cu Thlarau duhnak cu an ral aw ti. Na sungah ral kha kan sim zomi kha kan zate kan fiang dingah a tlusia zomi taksa, kan ruang pumpi le kan nunnak kha rundam kan si tikah kan thlarau taksa lamah cun amah keel in kan taksa thotho a si. Tahṭhimnak kan sim sile American citizen ngah zo nan um maw nan hi? Ngah zo nan um ti, zo ngah zo kha. Sa pa lo su nang kawhhran tuyan khawm hruaitu si. American citizen na ngah ve tin malte Mirang na bang deuh maw? Na ngau deuh cuang maw? Ngau deuh cuang lo. So le, Mirang ṭawng te na thiam deuh cuang maw? Citizen na ngah ve tin, flag na kaih ve tin. Kha, ka sim duh mi cu ziang ti le, vancung ram citizen kan ngah ve te minung taksa lamah thleng awknak um hrih lo. Amah keel si lai. American citizenship kan ngah ruang Mirang ṭawng kan thiam cuang lo. A rek zong ka pi thotho kan ei lai si lo maw tiah kan eimi kan thleng cuang lo. A dang te sapa te American citizen ngah ve te Mirang rawl lawng maw ning Lai rawl na ei thotho maw? Esa nu, ka cu American ka si zo, Lai rawl suan nawn hlah, American rawl lawng ka ei ding na ti maw? Amah keel si lo maw tiah? Kan ruahnak ah piangthar kan timi kha kan ruang pumpi ah thleng awknak si lo, Pathian lamah American citizen kan sinak kha nangmah Laimi pawl in American citizen na si si lo an lo tinak si lo. An in thuneihnak an nei lo. American government in Esa pa Pu Peter Chum cu American citizen si a si lo ti ca an ngan le hmanh an thuneihnak neitu in an tuah zo tikah cun kan sinak sawn si. Tahṭhimnak kan lo simmi si na ngaithiam lo. Cuvekin kannih nunnak kha Pathian in ka fate na si timi kha vancung ram Pathian in cazin sungah na min ngan um zo. Cumi cu nan lungawinak sawn ding si. Nangmah lamah cun a ṭawnṭaimi, a tlu theimi, a bah theimi, thinheng theimi, thintawi theimi kan si lai. Cumi kha nitin ten kan Thlarau Thianghlim in kan ruahnak in thleng, kan thinlung in tuai thar i, kan ruahnak in tuai thar i, amai duhmi duh ding, amai huatmi huat, amai nuam timi nuam ti ding in in zirh rero nitin kan ṭhang rero mi si. Cun leitlun kan nun ah Pathian in na sungah ziang a tuah? Nangmah te na ṭhang tum, na thleng awk tum sile, na thleng awk thei lomi lo theitu ka na hua ciamco ding cu. Kei tla hlan cu ka rak si dah cu. In thei bik tu cu kanmah thawi um nai bik kan si ṭheu cu tiah. Nupi nei bik pawl cu kan nupi, pasal le cu kan pasal pawl in thei bik cu midang hnakin. Mi in theih lomi te an run phorh suak sile cu, ei, thin a heng tuk. Caan tu ahcun, suna lo kei tla ka nunnak ah ti. Keimah te ka thei awk thei lomi ka palhmi in sim theitu um le ka lungawi sawn. A nuam cu nuam ciah lo nain, a nuam ka ti lo nain, a ṭha sawn. Kha kha Pathian in in thleng rero. Tuisun ah zumtu unau pawl, tuisun ah ra pawl, nu le pawl, na pasal kha na beidong hlah. Pathian Thlarau in a thleng rero lai fang a si. Keimah kha Pathian in kum reipi i thlengmi si. Ka nauhak piangthar si nain kan thih tiang kan thleng aw lai ding. Pasal pawl na nupi parah beidong tla nan um maw? Na beidong hlah. Pathian Thlarau in a thleng i tuisun 2019 na kum ah, hmai kum ah tampi Pathian thleng vivo lai ding si. Fale pawl na nu le pa parah thin beidong nan um pang maw? Phang hlah, Pathian a thleng rero ding. Thlacam awla, na unau na rualpi ṭha tla tlawngah nan kiangkap ah Pathian zumtu an si ahcun, unau, beidong hlah, Pathian lo thleng rero si. God is transforming you. God is changing you inside out. Cumi kan hmuh thiam ding thupi. Zumtu unau pawl khat le khat kan um tlang tikah kan palhnak tla mawhsiat awknak ding ṭuanvo kan nei lo. Kan palh laifangah tungdingtu ding ih Pathian ih thlengtu dingah Pathian ih hmanrua men kan si. Mission trip nan feh tikah nan va simmi pawl kha ziangah annih an biaknak sakhua ṭhat le ṭhat lo thu rel ding kan nei lo, ṭuanvo kan nei lo. Kannih zumtu pawl kan palh ṭheumi ziangtluk an sual timi sim kan hmang ṭheu tiah. Annih zumnak sual le sual lo kha kan si, an nun kan sual, na sim ruangah ziangtluk an nunnak thleng cuang lo ding. Jesuh in ziang a tuah timi kan sim lo, an nunnak thlengtu sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nang le kei kan kawhhran biakinn in kan doctrine in mi thleng thei lo, Jesuh Khrih lawng thleng theimi si. Kan program mi thleng thei lo, program cu Pathian hmanrua men si. Phang hlah, na ruahnak, na thinlung a zaten Pathian in thleng. Cutikah ziang a cang? Mizan ah ka sim zomi, the consequence of sin, sualnak ruang hmakhatte a peh, a siatsuahmi ziang si ti le, kan ruahnak a bal, a thurhnawm, kan thinlung mibum hmangah a cang, kan thlarau Pathian thawn ṭhen aw. Asinan Jesuh Khrih cun Pathian le kan karlak ih a daltu sual hmuahhmuah a siat thluh zo, hlon ṭheh si zo, record a ret nawn lo. Kan ruahnak ah ruahnak thar in pek, thinlung thar in pek, thlarau kan sungah in umpi. Cuih tlunah ziang cang, kanmah thawi pehtlaihmi nai bik thawn ah parah kan pehtlaihnak kha a new relationship si. A hmai si Pathian kan duh bikmi kha Pathian a si. Minung a si lo, miphun an si lo, kan nupi pasal, kan fate a si lo, kan duh bik kha Pathian a si. Cun the center of your heart, na thinlung na duh bik number one cu Jesuh si tikah a new relationship kha Pathian thawn kan thok si. Pehtlaihnak thar kha. A hlan cu Pathian kha an tluksiat tikah Eden dum ah Pathian a rat tikah, "Hey Adam, khui ah so na um?" a ti. Adam kha amah a sualnak thei a ning a zak cu a ding a rak thup aw. Tu cu kannih kan khawm tikah a dunglam a to bik pawl nan to a ṭul cuang lo. Ziangmaw ningzah ding kan nei nawn lo, Pathian hmaiah Jesuh Khrih cross parah a thian ṭhen ṭheh zo. Kanmah kan sualnak kan theih tikah Pathian a lungawinak a ṭhang sinsin, sualnak kan sunzom nawn lo. Cunah sualnak karzanak pa zaangfahnak karzai sinsin ti, sualnak kha kan tuah sinsin ding tinak si loin kan sualnak in simtu thlarau kan nei zo. Mi leitlun mi pawl cun sualnak an tuah tikah an lungawi nuam zetin an tuah ding. Kan ṭong pang pak tikah, mi par thinannak kan tuah pang tikah, kan tuah dingmi kan tuah lomi um tikah, kan tuahmi a palh pang tikah, "Aw Pathian, keimah le keimah ka palh ring nan hi tluk a palh ringmi, a sualmi, a santlalmi, dung a tolh cingcing, a tlu cingcingmi hman hi i duhdawt, i ngaidam ih tuni tiang na hnen um dingin tikcu caan ṭai pek, na rawngbawl na tikcu caan ṭai pek, ka lungawi tikah lungawinak pung sinsinmi si." Asinan Pathian kan duh bikmi si tikah kan nomawknak, kanmah felnak si lo, min in upatnak si lo, kan fimnak thiamnak, American intern, American dream a si lo, kan nupi pasal a si lo, kan lungawinak bik cu amah Pathian in amah fate in cohlang zo ih, amah rundamnak in pek zo ih, amah bia ding, amah rian ding, amah thangṭhat dingin kan nunnak kha a tlusia zomi kanmah le mah hman a hawm thawh ṭheumi kha in hawm thawh lo ih kan sung ih phuansuak a duh, midang thluasuah pek a duh, kanmah hman thluasuah kan ṭul lai, kan tlaksammi tampi kan nei lai, kan nei lai fangah midang thluasuah petu dingah Pathian in kawhnak kan lungawinak sawn si. Kan duh bikmi amah Pathian si. Leitlun ah khuitawk ram kan um kha si len, kan duh bikmi thawi um tlang kha nuam kan ti. Cumi a rah suakmi ziang ti amah hmuihmel keng a sersiammi hmuahhmuah tlunah duhdawtnak si. Cunah cun midang kan pehtlaihmi kha Kain, amah bik Eden dum ah sualnak a rah suakmi cu, khai sualnak a rah suakmi cu an unau an that aw, Kain a Abel a thah. Tu zumtu nunah midang thahnak a um nawn lo. Midang riantu, duhdawtnak. Principle cu midang thawn kan pehtlaihnak love and service a si. Kan duhdawt, Pathian kan duhdawt ruangah amah hmuihmel keng a sersiammi hmuah duhdawt theinak kha minung ih duhdawtnak si nawn lo. Agape love, Pathian ih duhdawtnak cun hrinhnam a si nawn lo, Zahau, Zangiat, Sim, Zotung, Zophei a si nawn lo, Kawl Lai sinak ruangah a si lo, tradition a si lo, nunphung a si lo. Cucu Pathian duhdawtnak ruangah, Pathian duhdawtnak ruangah rundamnak kha midang ih an neih theinak dingah, Pathian an pehtlaihnak ṭhatnak dingah, an nunnak ah thluasuah Pathian ih in retsakmi an co theinak dingah, midang duhdawtnak si. Midang duhdawtnak cu sacrificial love. Jesuh Khrih khan keimah in ka lo duhdawt ve, nannih kha khal kha duhdaw. A new commandment, thuthar ka lo pek a si ti. Cun kan nupi, kan pasal, kan unau, kan nu le pa, kan kiangkap, kan kawhhranpi, kan miphun pawl in ziangha in tuahsak ding timi ah ruahsannak kan nei nawn lo. In tuahsak lai lungawi, in tuahsak lo le lungawi. Kan pehtlaihmi hmuahhmuah, ka nupi ka pasal hrangah ziangha thil ṭha ka tuah. An palhnak ah mawhsiat ding ṭuanvo kan nei lo. Duhdawtnak in an hrang ṭhatnak kan sim ti lo ahcun zianghman rem anmah mawhsiat ding ṭuanvo kan nei nawn lo. Ziangha thil ṭha ka tuah ten ka unau, ka nupi, ka pasal, ka kawhhranpi pawl, an tluk an bah ṭheu ruangah, aw, keimah ka bawm lo si len, aw, Pathian hi a mualpho pang ding, na hmin siattertu si pang ding, keimah khal in na hmin siattertu ka si pang ding, bawmtu i pe aw, tiah thla kan cam ih kan bawm aw ton ding ret khawm menmi kan si. Cumi cu a nuam tuk, zumtu unau kan umkhawm tikah, kawhhran upa pawl hnaṭuan tlang te, pastor, kawhhran upa, nubu, mino, zumtu pawl kan umkhawm tikah, ani a thusim a sau tuk, a tawi tuk e, kawhhran ah cumi, cumi a tuah tuah lo e, a mizia ṭha ṭha lo tiah zianghman soisel in ṭuanvo kan nei nawn lo. Ziang hak ka lo tuahsak ding? What can I help you? How can I serve you? Ziang ka lo rian thei ding ti lawng ziang ti le milai Fapa Jesuh Khrih hman leitlun ah mi rian ding ra nawn lo. Mi rian ding a ra lo i mi hrangah nunnak pe ding a ra. Iksiknak um nawn lo. An ṭhang sinsin, an lungawi sinsin. Ziang ti le Jesuh Khrih lungput nei zotu pawl cun, Jesuh Khrih ziang ti le keimah i zumtu pawl cun ka tuahmi thil vek thilmak tampi in tuah ding i, keimah i ka tuahmi hnak i thilmak tampi khan tuah ding a ti. Amah i a dam lai ah ni, zo ni khu minung 12 lawng dungthluntu a tuah. Peter nih ka thawng thu a sim tiang minung 3000 tiang thu a sim. Leitlun pumpuluk tiang an feh. Jesuh Khrih cu a dam lai ah Judea ram area lawng a rak feh tio. Sihmanhsehlaw dungthluntu pawl cun khi leitlun deng tiang an feh, thuthang ṭha an sim sinsin. Mangbangza cuvek lungput neitu cun kan kawhhran member i pastor pakhat in keimah hnakin thu Pathian hmang pang, keimah phannak ding ziang maw lo. Bawipa, kan kawhhran member keimah hnak an zate Pathian hmanmi si a si, thla ka cammi si. Pathian a lo na kawhmi pawl hi keimah hnak hmang sawn aw, keimah hnak hmang sawn aw. Aw Bawipa, kei cu misual sain tla lo ka si, anmah riantu dingah keimah in na mual ka pho ti lonak dingah Bawipa, hmang hai aw, hmang hai aw, hmang hai aw, tiah thla ka cammi si. Cun Jesuh Khrih lungput na neih hnu ahcun na nupi pasal, na unau iksiknak um nawn lo, an sualnak, mawhsiatnak um nawn lo, an sualnak, an ṭhatlonak kha thla na camsak i, aw ka Bawipa, ka nupi, ka pasal, ka unau, ka kawhhranpi pawl hi, aw ka hrinpi pawl hi an sualnak hi run ngaithiam hram aw, aw sual sal zan tanak luatnak run pe hram aw, tiah thlacamnak riantu nunnak sawn si. Kan neihmi kha min in pek mal le tam ah si lo, min in duhdaw le dawt lo si lo, min upat le pat lo si lo. Bawipa, ka pehtlaimi hmuahhmuah hrangah thil ṭha tuahtu i si ti rawh tinak a si. A new relationship, nangmah lam a si a thawkmi poah cun remdai thei, nun theinak in pek. Khatlam a lo beng sile, khatlam tun men keimah ṭuanvo ka lak ding. Revenge is mine. Zumtu kan i revenge kan tuah ṭul nawn lo. Miphun pakhat dinhmun in, pawlkom pakhat in, innsang pakhat in, minung pakhat dinhmun in, mi na par siatnak an rel le nang na rel ṭul lo. An lo beng sile nang beng ṭul lo, Pathian ṭuanvo lak zomi si. A uknak hnuai nung kan si ruangah a si. American ralkap pawl a thamtu pawl cu tu ah Bin Laden an that zo tiah American ram a rak kah tikah World Trade Tower a kahmi pawl in Bin Laden an va that ciamco lo. Tu ISIS khawng sawng hotu pa kha American leitlun pumpi ah mi ṭihnung bik a si. Asinain American ralkap an va thah. World Trade Tower an minung 3000 lai an thi tikah a thimi an tantami pawl in Bin Laden an va thatmi si lo, American ralkap va thahmi si. Na parah siatnak mi nan tuah tikah nang in na ti sal ṭul lo, an siatnak na rel ṭul lo, na ruah kha ṭul lo, thlacamsak, thluasuah pe men, thil ṭha tuahsak men aw. Pathian in ṭuanvo lak ṭheh mi si. Come on, amen. Come on, amen. Na nupi na pasal parah na thinnak an tuah tikah khukbil aw, thlacam aw. Thluasuah pe aw, Bawipa, thluasuah petu ah i hmang aw. Ka nupi, ka pasal, ka unau, ka sungkhat hi an palhnak ah keimah i hmang aw, tung ding tuah. Bawipa i hmang aw. Send me, I am here. Isaiah mi an Elisha sim vekin, keimah ka um si, ka cikuang hrangah, ka miphun hrangah, kan Laimi hrangah, leitlun hrangah, Bawipa keimah thlah aw. American ah sualnak tampi nan hmu ding, tlawng ah sian hna nan ṭuan ah, phang hlah uh. God, I am here, send me. Thla kan cam ding kha thupi mi si. Cun kan nunnak ah mi thawi kan pehtlaihnak hmuahhmuah riantu nun a si. Midang an palhnak kan in soisel ding zianghman ṭuanvo kan nei lo. Riantu ni. Kha kha nangmah le keimah i fimnak si lo. Thlarau Thianghlim i zan ah puling tlan sim zo i piangthar hmuahhmuah thlarau laksawng in pek ṭheh. Lamzin pakhat kan i Pathian kan rian i zumtu kan rian i kawhhran tundin theinak dingah kan zaten laksawng pek vek ciar in mi kan rian ding i Pathian rian mi kan rian ding i ziangha Bawipa nikhat ni caan in pek ding, Pathian a hman lo ding, leitlun ah caan a lo pe lo ding. Zo vek khal Pathian i a sersiam i a rundam mi hmuahhmuah a hman lo ding leitlun ah caan a pe dah lo. Pathian i nunnak a lo pek ahcun a lo duhdawt, a lo hman duh ruangah a si. A zaangfahnak na hrangah ni sunglawi lo pek i, nikhat ni a lo pekmi cu nikhat sung a lo hmang ding i, kum 100 lo a lo caan lo kum 100 sung a lo hmang ding tinak a si. Kei la fiang tuk ka theimi cu Pathian nih thla ka cam tikah Thlarau Thianghlim i theihtermi tiah ka ruahmi a si. Pathian i i hman duhnak a tumtahmi a cem tikah leitlun ah tuah ding ka nei nawn lo. Ka nunnak hmang Pathian i tuah duhmi a cem lai hlan lo minung i thah thei ka si lo. Thi thei kha ka si lo. Amah Pathian kut sungah ka nunnak a ummi a si. Nangmah kha cuvek na si. Pathian in nikhat sung caan a lo pek, a lo hmang duh ruangah a si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, amen. A lo duhdawt lai, a lo hmang duh lai, a lo kawh, a lo hrilnak kha ziangthlum ah a thleng dah lo. God's call and gift is irrevocable tiah kan nung Sunday sun ah sermon kan sim zo. Pathian a lo duhdawtnak kha ziangthlum ah dung a sip dah. Min lo sel, na tluk na bah selen, lo kai tho ding. Min lo soisel sele, a lo duhdawtnak ziangtluk a lo langter sinsin ding. Na palhnak a si le, na cah lonak kha Ziangruangah a si le Pathian ih ko si len, Pathian ih duhdawt si le ziangruangah famkim ka nei lo, ka famkim thei lo, ka tlu ka bah ringring. A si lo mi Pathian ih ko si le ziangruangah thusim tla ka thiam lo, a si lo cumi ka thiam lo. Mi vek na si a ṭul lo. Na cah lonak lai te kha Pathian phuangsuak duh sawn si. Come on. Nangmah porhawknak ding um lo in kei tlai ka ti. Pathian ziangah so ka nauhak lai ka tluk ka bah lo ih ka rak hman lo e ka ti. Ka tluk ka bah hnuah, ka mualpho seksek hnuah ziang so rawngbawltu ih ka din ih ka unau ka rualpi hrekkhat in rong ka bawl hman an zum thei lo. Ziang so Bawipa tluk ta kherkher ka ṭul maw si ka ti, ka ti ṭheu. Ka mualpho ta ṭul maw si? Ka sualnak in zoh tikah, ka cal ah an hmu ringring tikah ka thusim an ngai paih lo ka rualpi hrekkhat in. I theitu pawl in, aw, ziangah so ka ti sihmansehla, Pathian ka aw ka theimi cu nangmah porhawknak ding zianghman um nawn lo ta ṭul si. You have to become zero before me. Ka hmaiah zero na si hmaisak a ṭul a ti. Zianghman porhawk ding um nawn lo in, nangmah fimnak, theihnak le felnak ah rinsan ding um nawn lo in, minung ah rinsan nawn, keimah lawng na rinsan theinak ding a si. Pathian ih aw ka theimi a si. Zumtu unau pawl, tuihsun ah nangte Pathian ih nunnak a lo pek hrih ahcun amah rawngbawl ding ih nunnak a lo pekmi a si. Talent lo pekmi hmuah amah hmin sunlawinak hrangah a si. Minung sal sungah na tang lai ding maw? Nangmah sung ihsin midang thluasuah duh. Nangmah thluasuah lo pekmi kha Pathian a tawk a ti ruang kha zat lo pekmi a si. Na tonmi, na experience, tui na dinhmun kha a sia tuk ah na ruat pang ke. Tui na dinhmun te kha Pathian a tawk a ti ruang kha dinhmun lo dintirmi a si. A si thei ke maw na ti men thei. Tui na dinhmun kha a sia tuk ah na ruat men thei. Tui na dinhmun kha hmangin midang thluasuah pek duh ruangah na nunnak Pathian kha dinhmun lo dintirnak a si. Ziangti tawkah Bawi Jesuh ṭongkam si. Zokhal keimah i zumtu cu a thinlung sung ihsin nunnak tiva a put ding a ti. Kha, ani khu. Come on, zumtu unau pawl. Camsiatmi ihsin nunnak tinung luansuahnak ding a si. Nangte, "Yes, I am," na ti thei kem? Bawipa ka si, na ti thei kem? Ka lo sawm duh. Midang leitlun ihsin lungawinak ka hawl, camsiatmi leitlun lungawinak ka hawl ṭheu ih, leitlun cun na thinlung a lo khuaiter ding. The world will break your heart. If you try to find out solution from the world, it will break you again and again and again until you come back to Jesus Christ. Leitlun cun na thinlung lo kuaiter ding sihmansehla, Jesuh Khrih cun khai na thinlung ah kuaimi ihsin tinung a luangsuak ding, midang hrangah thluasuahnak a hmang ding si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, zumtu unau pawl, tuizan ah ka lo sawm duh. Khai tinung a timi kha Thlarau Thianghlim nangmah sung ihsin hna ṭuan dingin na pehtlaimi na nupi, na pasal, na fate, na rawngbawlpi, zumlotu hnenah nangmah sung Pathian phuansuak a duh. Ziangruangah tile kumkhua amah thawi lalnak ṭawmpi ding ih Pathian ih a sunlawinak ṭawmpi dingah lo hril ruangah a si. Nangmah le keimah hmangin rundamnak hna kha tuah ṭuan rero lai fang a si. Nan zaten in cawng thei maw, nan ihmu pang nan kan ṭheh zik te thlang maw? Bawipa Jesuh Khrih, ka lo zum si. Ka sungah tinung luangter awla ka pehtlaihmi keimah thawi nai bik pawl hnenah Thlarau Thianghlim, na rundamnak, na zaangfahnak thutak cu luangsuak hram seh. Na thu ih a simmi cu keimah hrangah a si, ka zum a si. Thla nan cam tikah Bible hi nanmah hrangah thla cam ṭheu aw. A siar lawng siar ding si lo. Bible prayer timi nikum lai ah online tla ti ka rak thlah ṭheu kan chat sung tla. Bible ṭongkam hi keimah hrangah a si. Tuizan nan tlun tikah tuhnu lam cu na pehtlaimi hmuahhmuah hnenah nunnak tinung luangsuak ding kha thla cam ringring aw. Na kiangkap ah an ṭawnṭaimi na hmu ding. Nangmah le keimah kan ṭawnṭai, kan kiangkap minung khan ṭawnṭai. Pathian ṭulmi lawnglawng um. Nangmah hmangin Pathian kha phuansuak duh. Nupinu pawl, nan pasal kha zumlotu si hmanah phang lo, na ṭong a ṭul lo. Na ṭong in an thleng aw cuang lo ding. Na sung ihsin na nuncan ziaza an hmuh tikah an thleng aw ding a ti. Thlarau Thianghlim kha tinung na sungah luangsuak ding ih an nunnak thleng aw ding a ti. Pathian in nangmah hmangin midang nunnak thleng a duh. Nangmah thluasuah timi nangmah hrangah a tawp lo. Nangmah sung ihsin midang thluasuahnak hrangah a si. Midang thluasuah ding kawhmi kan si. Cun kan nunnak hi leitlun kanmah hrangah thluasuah a tawp dah lo maw? Kanmah porhawknak hrangah a si lo, kanmah hngalnak hrangah a si lo. Nun timi cu ziang a si? Khrih a si. Cui nun timi cu ziang a si? Midang hrangah nun a si. Korintian sungah ziang a ti le, Khrih cu mi zate hrangah a thih ruangah zozo khal mai bul hrang lawngah nung ding a si nawn lo. An ai ah a thi ih a nung salmi Pa hrang lawngah a nung ding an si ti. Kha, tuiṭum ah kan zaten voi tampi tawk piang sungah kan siar ṭheumi si mi Bible cang. Kanmah hrangah thluasuah dil nawn hlah uhsi. Bawipa, ka pehtlaimi, tui kan pehtlaih hrih lomi, leitlun dang tiang pehtlaitu, globally, nationally, locally, innsang si thokin, kawhhran sung kawhhran lengah rawngbawl suak ding Bawipa ka um a si kan ti thei ding kha ka lo sawm ding a si. Cutikah nangmah hmangin leitlun ah Pathian phuan suak a duh. Camsiatmi, mi in lo theitu pawl cun, na thuanthu sia theitu pawl cun camsiatmi a si tiah lo ruat men thei. Jesuh Khrih cun thluasuahnak sawn si. Le ziangvek dinhmun kan din kha si le, a thupimi cu Pathian in uknak ah na nung maw? Nangmah na lal maw? Na sungah Jesuh Khrih a lal maw? Satan a lal maw? Jesuh Khrih a lal maw timi kha thupimi si. Leitlun kan nunnak ah, leitlun ah Pathian in Fapa Jesuh Khrih in rundam zo nain leilungpi camsiatmi in a um lai kan sim zomi kha. Leitlun camsiatmi lakah kan i kha leitlun tleunak si dingin Pathian nang le kei in kawhmi kan si. Camsiatmi leitlun ah thluasuah luansuahnak hrangah Pathian in kan i pawl in kawhmi kan si. Na pehtlaimi hmuahhmuah kha tui si thokin tuizan in an siatnak kam khat hmanh na kaan ruat nawn lo, na ruahnak sungah ruat loin, na kaa khan suak nawn loin, na nupi pasal, na sung kan unau pawl siatnak na hna sung kha lut hlah seh. Na miphun pawl siatnak, leitlun mi pawl siatnak na hna sung kha lut hlah seh, na kaa khan suak hlah seh. Na ruahmi caan hrangah thluasuahnak lawng siseh. Nangmah hrang khalah, nangmah sualnak kha ruat ciamco nawn hlah. Jesuh Khrih in ziangtluk a lo tlen timi kha ruat ringring aw. Thuṭhami lawng. Cutikah na nun na tumtahmi cu leitlun ah American Dream sal ah tang nawn hlah. Midang i sal ah tang nawn hlah. Bawipa riantu lawng kan si ding. Bawipa na hrangah tumtahmi cu Efesian bung 1 cang 11 in ka duh zinmi pakhat si. Lei le van sersiam hlan Pathian tumtahmi man khan khat famkim rero si a ti. Pathian thawn nan tumtahmi a bang aw, nan duhmi bang aw, nan ruahmi bang aw, nan nomnak a bang, nan lungawinak a bang, nan huatmi bang aw si le Pathian in tumtahmi zianghman kham thei ti um lo. Nan nunnak pakhat hnu pakhat a famkim thluh dingmi si. Zumtu nau pawl, tuizan ah nunnak tinung luansuahnak dingah Jesuh Khrih in kan hrangah Pa hnenah in simsak lawng si lo, kan sual leiba in tlen lawng si lo, in rundam lawng si lo, leitlun kan nun sung lala amah i sunlawinak, kumkhua amah i sunlawinak ṭawmpi ding kan si ruangah leitlun kan nun lai ah hin amah i mission, restoration of all things, ziang hmuahhmuah sersiam thar sinak dingah, Pathian thawi remawk salnak dingah, cumi cu Pathian in a hnaṭuan kha in hlawm i kanmah cahnak si lo, amah fimnak kan sungah hnaṭuan duh ruangah a si. Kan zaten ka lo sawm duh i tuizan ah kan ding kei, thla kan cam kei uh. Cule, Who Is Your One timi kha a ngah lo nan um le lengah copy um thah cun kan rak keng ding i kan print bet ding i kan zaten khami nangmah bulpak nunnak hlan Bawipa, keimah nunnak ihsin na nunnak tinung luansuak dingin thluasuahnak nunnak i hruai zong ka lungawi. Pumapnak kan nei ding i thlacamsak duh na duhmi December thla sungah minung pakhat cang thla kan cam. Music sian pawl hmailam ra suak uhla ti. Cule music thla kan sak kei, tawpnak thla kan sak, thla kan cam in cutin kan tawpnak kan bang ding maw?